Прыпынак, станцыя метро, тракторный завод. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Будзёнага. Прыпынак Будзёнага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Ваўпшасава. Прыпынак Ваўпшасава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Круглая плошча. Прыпынак Круглая плошча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Прафтэхкаледж. Прыпынак Прафтэхкаледж. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Школа-інтэрнат. Прыпынак Школа-інтэрнат. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Ваўпшасава, 33. Прыпынак Ваўпшасава, 33. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Уладзіміра Карвата. Прыпынак Уладзіміра Карвата. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Разваротнае кольцо. Сцяпянка. Канцавы. Прыпынак Разваротнае кольцо. Сцяпянка. Канцавы.